Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik guys, hari ini kita kebetulan libur, tapi ada temen yang katanya motornya trouble. Kalau di rem suka nembak-nembak. Katanya sih udah jalan, tapi belum nyampe-nyampe juga nih. Oke lah, kita tunggu aja. Oh, lancar jalan, lancar, sama aman. Kali di jalan rame, terus ya lampu merah. Itu kan motornya bang? Ini biasa remnya suka keluarin ini nih. Nembak. Bisik ya nembak. Kita buka dulu bang. Iya. Yuk. Oke kawan, kita bongkar dulu nih, mau cek dulu. Ini bang, enak gak bang motornya bang? Hah? Kenapa bang? Apa? Motornya kenapa? Tadi di rem tuh langsung berisik kalau berisik. Ya. Lagi. Bersihan Gus, bosin Gus, kotor. Atau channel. Tiga. Apanya ini? Oke guys, kita lihat dulu bang, businya bang, jelek bang. Iya ya udah pada kelihatan ya. Ganti apa dibersihin bang? Ganti saya ganti. Lagi kosong bang, bersihin dulu ya. Iya, coba bisa. Tiga. Guys, kita pakai metode lama dulu guys. Pengalaman saya kalau nembak suka rusak bagian ice system. Saya bisa dibengkel, ditutup sih ice-nya. Udah ada yang rusak. Ya. Guys, setelah pemeriksaan kita hidupin dulu. Mudah-mudahan penyakitnya hilang. Cobain bang, enak gak bang? Mana enak? Mantap. Mantap.